West Karbi Anglong Deputy Commissioner pen amethang asai along votes counting ponji aputhak pherangke amei kepadopon. Duar Amla constituency along ke puthot BJP asongsi MAC kilik chehai ponthuji. Bithung Rengthama constituency along re-election kapavedet aputhak Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno ning kangsamse kachepaklang pon. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren DC pen penap votes counting ponji aputhak pherangke amei kepadopon. Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong arlo long 26 ahavar along ta Karbi Anglong Autonomous Council MAC election padoponlo. Lapen Punja right wing lapen left wing polling station along Vosik niphai nerkep arni MAC election ahut keledamde kechokdamde apharman ta puthot Vosik niphai kep arni repoll mate re-election padopon thusi ingsamjin pen pachunponlo. Bangso aphi penap mate Vosik niphai 12 arni West Karbi Anglong Hamren arongsopi Hamren Government Higher Secondary School along 2022 apharman MAC election avote kalakha ponji aphan pherangke amei kephapon pado. Lasi labangso votes counting mate votes kalakha pon along kadokave ta kacherap kachetodun pen ingsamjin pen kapachun ponji pameji aphansi kadokave aphan ta West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua pen kachiningri padopon. Hamren pen Bidaram Engleng report, Karbi Daily News. To all arrangements for tomorrow's counting, which will be held from 8 a.m. till the end of the counting. There will be five counting halls. In the first shift, we will be doing the counting of first five constituencies, that is 1, 2, 3, and 4 and 5. Then once it is over, the counting of these constituencies are over, then in the second shift, we will be doing for constituencies 6, 7, 8, and 9. And for all security arrangement and everything has been done, and we have taken proper security, and all arrangement has been done, and all counting officials have been trained, and there will be 144 in and around this counting hall premises. And also we have banned the sale of these roadside diesels and petrols. And only in the appointed dealers only people have to buy their POL for their vehicles. And also the 12th will be a dry day, and roadside consumption of any liquor will not be allowed, and there will be no mobile phones, any water bottle, bags, or any ink, or say any sharp objects, or any spy cams, anything of this sort will not be allowed inside the counting premises. This will be true for both the counting agents and also for the counting officials. And we hope that we could able to conclude the counting peacefully tomorrow. Thank you. Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik puthot lakhai si Duar Amla constituency along pen BJP si haiponvekji pusi BJP a candidate Prabhat Chandra Taro pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Pini Vosik niphai 11 arni lakhai si Duar Amla constituency pen BJP candidate Prabhat Chandra Taro along pherangke atum kahumri dam pen karjupon ahut Prabhat Chandra Taro pen pherangke athengno pen lamthe kejaipon atengke non aphong sitame Duar Amla constituency along abangke BJP si puthot Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik chehaiponthuji pusi pherangke athengno klardak alamthe than pachinipon. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. Anvan un, pador un, beta jor un, itum dak Karbi Anglong pada un dak. Kali mati. Non dak ma pinang product ilitum dak jinjang mana hanso. Hanso tame itum dak product lo, thermit ta product lo, darchini ta lo. Pen chinglok dolang itum, sok ta do itum, product lang. Lahai alam abang ilitum buji nai, kali kelang alam chethan vel ta dopo. Sitame lahai ke nohok ta lele alam lo. Seta practical kopilo. Lasi non adin ilitum Karbi Anglong arat atum ta kamunthi pichip nai, aru kelang pichip nai. Kamunthi tanglo he pini abang nangtum last arni sena arju thulonglo. Laso abang non pen irui pharang ba chiklo jon aphrang na arju son neli. Ako details rat pharang choningri dei. Ta non bai choro abang lo, rat aphan ta choro lo. BJP a force si la, non nelitum BJP a force along si rat atum ta vote kipi ke-ong theklong. Lasi ning arong lo, rat atum ta ning kangsam lo. Atumi di koson ladak la-an huri hura pusitame pini abang ta ekdom nangchonpun rat atum. mane reality aphansi ilitum mo aphrang rat aphan kelangji aphan abang te vote jokvek nangji pusi lasonsi angthek thek nangji. Dane election pulo tangte jok candidate atum ta ni pu atum saidelo ke ante kali mati. Anuttin aparty atum ta nesi haiji pupo. Lake komatne aphan kachephu kachedan pu alam pulo rat atum komat aphan le rai kepiji pu alam lo mati. Ning leng chethelo, kedamtang anta central pen state a government lapen council pen tame penang an rat aphan kanchura varsai akam kerap ason son do-olo. Laso ateng pulo jongsi munthi thek atum ke-ong ajoine abang non ke BJP aphansi nangpi. BJP haidet pilo ke komatne pen kachedan pu alam avelo. Dak nelitum bangphu masi. Bangphu. Anuttin ta chibori replo ke la. Chedan kali ke. Si. Teaching kave ajoine si mane penang an osomar atum kethoi dam nangkok ti. Labang kave regularly teaching kavedet ajoine abang ke lake communication atum ave. Karbi Anglong asap atangka ilitum vangchong lapen ke Karbi Anglong high school tin arong tin ke road connectivity keklem abang impossible. Plus neli ke non kedamtang tarik 1 arni, tarik 1 arni abang la ilitum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir kevang ahut tame memorandum along neli la economic lifeline ta dolo, pen link road every booth level along 10 kilometer link road nangpinai. Lalo pulo tangte every school anta le rapo, le-etlo pulo tovar connectivity do thailo pulote regularly teaching ba teacher atum ta class kuri longpo lason. Nijang Karbi Anglong constituency sirkep amung pen Bithung Rengthama constituency along democracy aron arkan pen anta kopi apotsi thangnat akangsai avedet ma puta West Karbi Anglong DC Krishna Barua aphan Angtong Ingti Kathar pen lamthe karjupon. Pini Vosik niphai 11 arni APHLC alamjai sarpo mate Hamren APHLC a candidate Angtong Ingti Kathar pen lakha throk Bithung Rengthama constituency along re-election padoponpedet aputhak State Election Commission lapen West Karbi Anglong Deputy Commissioner atum aphan ning kangsamse chepaklangpon. Atheke kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik kepadopon bom ahut Bithung Rengthama constituency mate Tuliram Ronghang a constituency along election aron mate India democracy aron ateng pen damdedet aputhak kedamtang arni APHLC asong pen repoll mate re-election padoponvek nangji pusi kachesongpon kehang aputhak ardi kipiponpedet aputhak pherangke athengno ning kangsamse chepaklangpon. Lapen kopi apotsi Karbi Anglong arlo MLA bangphli dokok aphi sitame Karbi Anglong pen kopi apotsi minister anghoi chepalongdun thekthedet ma puta Angtong Ingti Kathar pen Team Karbi Anglong aphan lamthe karjupadopon. Lapen Tuliram Ronghang ke CM ke aphi alamlo, non MAC anghoi ke chepalongdunlok lake mo aphi chetherak setji puta pherangke athengno pachinipon. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. Chelang pu lamthe isi ta pupe. Ante alangli rat aphan kachinghon abang lo mante. Chechokdet na, chebongdet na, nane pine areng hu keso dokok na pu matha nangji le alangli. Ta matha the ke di, pi apotlo, to. Te laso kachechok kachetheng office kephri along Tuliram Ronghang ahem asor do ma dak. Asopo dak inut bak do ma dak. Ave ke di. Hem isi bang rengdok rengni, thanglam ave. Hem isi Ronghang hem asor ke bang hem isi ke rengdok rengni bang dophun me-et mephun. Sita kapachechok pachetheng abang ke rat aphan. Tangka pidunpo, hor pidunpo, ok pidunpo. Kachechok ke ili rat atum mati di. Rat si kachechok. Lasi matha peme tha lake itum aphan nangpiljulo lake. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame chiningrilo. Laso aphuthak abang ke, nangtum munthi apor che-en munthi pame pen, laso aphuthak abang pangtonji aphan ke lamthe abang si pirepsi, si meji. Himanta Biswa Sarma ke Karbi Anglong arat aphan ke kapilulok mati. Kapilu konatlo, pilu abang ke. Jasemet abang ke chu alangli assembly arlo pulo. Karbi Anglong ke lake tribal area. Tribal area along abang ke netum Kalita atum, Das atum neke longle namne le, hala Islam, Rehman atum ta nam nanglo pusi puke di. Laso ateng pute ba Himanta ke mepik, puho pen archo meme. Seta la kali, keklem ke kaprek. Dak Karbi Anglong along non ta Das Kalita atum longle nampik lang dak ke keche kebe atum longle nampik. Seta lahai longle ke apatta ke cancel nangji puke, akeng kame sejorje mati. Lake emhang nangji murprui chot lam pu nangpajirmipo ba mepik somni jo. Laphan chot lake. Lasi klemkle binong ke. Lapen non abang ke klangthudaklo. Non election apor abang ke Karbi Anglong along ke Gorkha atum ta dopik, Bihari ta dopik, Bengali ta dopik pu chinilorlo ke di. La chinilor apotsi openly si bang ningjelo. Rat athengno si bang jaidaklo, netum ke Bongali aphan ke ticket kipi ke kechengsi lo lake. Phurkimolo pusi pu. Pherere pin pen jo, kachepindak si bang chepindak thu. Pulo tangte pilo lake. Athema Bongali atum aphan le chiki ta choklo. pu laso angdeng nanglebomlo. Karbi atum ke lupik, itum lahan atum aphan abangke thang chiki dorde, laso angdengsi vangbomlo. Lasi non abangke jongsi Karbi Anglong arat atum alangtum aphan ho-or pibomlang pulotangte lake Bongali atum aphan ke mo non ningkan pho ningkan kep aphi abangke ilitum ke jo Bongali aphan ta seat kep pidetlo puta bang ningjepo. Gorkha aphan ta seat ingkoi pidetlo jo puta bang ningjepo lake. Itum jongsi langphrong, jongsi ho-or pidunbom pulotangte. Campaign kipi abatai batai lo puvoiphit sita alangtum kipu abangke jo dak thangta ave ke normal ke. Itum thang theklongle lasonsi pupu. Lasi chiki thai avedetlo. Lasi non abangke netum aning arlo isi ame ke kardo. To, penap ke counting dobor-idetpo, chok thang lam ave. Counting dobor-idetnoi. Bithung along abang non ateng pulotangte CEM abangke BJP atum agency thengtamtamdetlo apot to, haidetpo mene. Sitame Tuliram Ronghang rat aphan ajakong thijok, monit atum a-right thijok pensi alangli election kachepahaiponji apot, mo jongsi alangli haidet pulotangte Tuliram Ronghang aphan nelisi openly pu dak klardak pensi alangliphansi neli challenge lo. Tuliram Ronghang hedi MAC keman amethang masi aning che-oi seti. CEM keman ke mo aphi alam lo. MAC ta ne kosonsi keman binlo ma pusi aning che-oi seti. Karbi Anglong atok ano, Nilip Nihang le damnon, Amri Chinthong le damnon, Lumbajong le damnon, Tongamset, arvi ar-e le damnon, Tongamset, Tongamset si la-ansi itum angdeng ponji. Kachesong itum tonte. Tuliram Ronghang kapangreng agunda ke lake jangthu thai chot dam chot ke lake. Ta nelitum aning arlo ke lake jangthu thai thepin achok. Itum aning arlo ajakong ke lake arni ajakong lake. Arni aphan ke lake jangthu thai ne. Atheng athorong ne lake. Laso ajakong abang dobe ari lasi Tuliram Ronghang aphan kachesong lapu-ansi chesongji. Karbi Anglong along ke alangli ke MAC ta alangli methang si resign dedi pu-anji. La-ansi chesongji. Lahelo klardak alam abang ke si Bithung arat kedo-an aphan tame ning biri. Nelitum aphan bang ko-an ma nangkachetodun, nanglitum ning thirklong pen le donon. Non abatai ke alanglitum aphan jakong thilap pensi keklem apot itum ta chesong nang labang ke. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an, Bithung pen akaprek arat kedo-an aphan neli ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo. Tuliram Ronghang lapen alangli sonson amonit jongsi dolang pulotangte ilitum rat atum ke kachopatheji, ho-or kipiji abang ke cherepik ni. Pi apotlo? Monit atum aphan aning kehang ateng pen vote papilongde pulotangte athe ke ledam kopilo. Labang ke nangli hem pini kopi ahan si tu nangji ma, nangli lang chinglu nangji ma, chinglu nangne ma, ok chu nangji ma, chu nangne ma ta Tuliram Ronghang si nang control po. La-an ke mati. La-an si nang control po lake. Iri ekeng nangkok lapo lake. Alangli kopi ma kamatha halaso ateng si do nangpo. Lason amonit pinaklo lake. Lasi alangliphan le ho-or kipilo pulotangte mo matha ding non lake. Alangli kengpak aber si ilitum kadokave ta dopo lapen alangli kopi ma nangkejapon. Chepathi noi pulote chepathi lap nangpo. Ekeng chekokrai noi pulote chekokrai nangpo, lapu-an angdeng si nangpondetpo. Lasi la alangliphan ho-or pilo pulotangte lake itum isi gunda aphan si itum ho-or kipilo lake. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame kadokave ta hedi opinion mate alangli itum jongjung kopisi kematha ma laso aputhak labang alam chepaklang ni. Ke isi arni keme arni lo, penap ke non la Karbi Anglong Autonomous Council akilik 2022 aputhak abang ke penap angthek paklangpo, lakha ponpo. Lasi ning thilo, APHLC asong pen tame ongdung adim ke haiponpo pusi ning thilo. Non avo pati-etlo, lasi aso phiphe aphrang ke la-an la-an pu neli pupelo. Puvoiphit sitame neli isi alam abang ke ningje dak un, than paklar dak un. Karbi Anglong arat, jasemet ke Karbi pen tribal arat ke APHLC asong helo ke-ong, kelong ke-ong naipo. La athe abang ke nelitum ningje dak unlo. Mo angthek klang ut itum theklongpo. Karbi lapen tribal a-vote an ke-ongdung ke APHLC atum si lake longponpo. Lake athema pi apotlo. Non abang ke party alam ke mathathe pinlo, khei pu alam ke anuttin aphan ta aning tokchok. Lake theklong dorlo lake.